Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po ang gabos, asin, awito niya to. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, who bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence, we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all, invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban, ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mi na, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasailan. Ilikay mo kami, an samong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat dulot ni Helen Miralles and family, Longos family, Martinez and Santos family, for good health received by the Mendizabal family, dulot kan Mendizabal family. Pasasalamat dulot kan Medina family, Annabel, Kian Charles Bukalan and family, Anonymous, Chan and De Vera family, Sabrina Santillan, Sherry Ann Ante, Anthony Tognolo, Sherry Esmeria, Rosauro Palanca and family. For the 72nd birthday of Erlinda Balistoy, dulot kan Balistoy family. Pasasalamat dulot ni Elviro Apuya and family, Alcera Amor and Goleco family, Mortega family. Special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family,
For spiritual guidance of Winthrop Francis and Angelica, dulot ni Sarong Anonymous. For healing, dulot ni Eleanor Garcia. Special na kagadan, dulot ni Henry Binos. Moron's Family, Faye Penetrante, Anonymous, Justin Rose Cabaluna, Rosa Tangli, Jacqueline Rose Tanyada. For safe travel, dulot ni Marlene Arsinwe. For healing of Josephine Bandola, dulot ni Marlene Arsinwe. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Eugenia, dulot ni Helen Mirales and family. First death anniversary of Jose, dulot ni Mr. and Mrs. Donier Altavano. Sixth death anniversary of Rogelio, dulot kan Mendizabal family. Juan, Gloria, dulot kan Asopardo and Cantara family. Carmen, All Souls, dulot ni Ching Barrios. Soledad, Cristino, Amaro, Salvacion, dulot ni Jerry Marbella. Thomas, dulot ni Sherry Ann Ante. Amaro, All Souls, dulot ni Rosauro Palanca and family. Fidel, Trinidad, dulot ni Joy. Mercy, dulot ni Dana Castillo. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Tinipon galing sa Rome, sa Diyos na sa tokapos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nawa, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Webes, kita sa rong komunidad, digdi sa parokya, nagkakatiripon, tanganing magtaong ondras sa tuyang mahal na patron, na si San Judas Tadeo. Badya ka mo, magdulok po kita sa iyang tabang pamibi asin intersesyon para sa satuyang mga arualdaw na pangangaipo. Magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na inako niya to dahil kan pamibi kan satuyang patron na si San Judas Tadeo. Ngunyan midbidun na ang satuyang mga pagkukulang, ihagad tayo ninintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kay ining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa toong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang
kagurangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mamibi kita. O Diyos, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imo ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyagon niya to an enot na babasahon. Babasahon na ginuno sa libro ni Propeta Amos. Si Amasiyas, padi sa Bethel, nagpatugon kay Jeroboam, hade ni Israel, na ansabi, si Amos nagpasaluib, tumang sa imo digdi sa Israel, an banuaan da makakatios kan sa iyang mga tataramon, huli tayo ini ang sabi ni Amos, si Jeroboam, magagadan sa espada, asinan Israel dadarahon na bihag halis sa iyang daga. Si Amasiyas man nagsabi kay Amos, parahula, hali digdi, dumulag ka sa daga ni Huda, duman mo kakanan sa imong tinapay, asin duman ka maghula. Dai ka na maghula digdi sa Bethel, huli tean santuaryo ini, kan hade, asin simbahan kan kahadean. Si Amos nagsimbag kay Amasiyas, bako akong propeta, bako man na aki nin propeta, para ataman ako nin mga hayop, asin para pudo nin sikomoro. Kinua ko nin kagurangnan, hali sa pag-ataman kan mga hayop sa kasinabihan. Lakaw, maghula ka sa sakuyang banuaan na Israel. Ngunyan, danguganin do ang tataramon nin kagurangnan. Nagsasabi ka, dai ka maghula nin tumang sa Israel, asin dai ka magtaram nin tumang sa harong ni Isaak. Huli ka ini, minasabi ang kagurangnan, an sa imong agom, magpapasambay dyan sa banwaan, an sa imong mga aki, lalaki asin babae, magkakagaradan sa espada, asin an sa imong daga, susukulon asin pagbabarangaon. Ika magagadan sa maating daga, asinan Israel, dadarahon na bihag sa rayong lugar. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang paghukom nin kagurangnan, tunay na ang kabos matanos. Ang paghukom nin kagurangnan, tunay na ang gabos matanos. Banal ang tugunin kagurangnan, nakakabago kan kalag, ang kabutanin kagurangnan, masasarikan, nagtataong kadunungan sa mangmang. Ang paghukom nin kagurangnan, tunay na ang gabos matanos. Ang tugunin kagurangnan, matanos, nagpapaugmanin puso, ang kabutanin kagurangnan, malinaw, nagtataong liwanag sa mga mata. Ang paghukom nin kagurangnan, tunay na ang gabos matanos. Ang pagkatakot sa kagurangnan, malinig, asin magdadanay sa kodpaman, ang mga hatol nin kagurangnan, nasa katotoohan pa, nagabos matanos. Ang paghukom nin kagurangnan, tunay na ang gabos matanos. Urog na makawiwili yan gabos, kesa bulawan, urog pa sa sarong tambak na bulawan, urog na mahamis ke sa dugos, o sa tangguli na hali sa putyokan.
An paghukom nin kagurangnan, tunay na an gabos matanos. An pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Sabihin mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga tatanamon mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan, mapa sa ino. Asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus naglunan sa sarong sakayan, nagsakay pasiring sa imong nabangbang, as nakaabot sa sarili niyang banwaan. Duman, dinara kay Jesus ang sarong paralitiko na nakahigda sa katre. Pagkahiling kan sa indang pagtubod, si Jesus nagsabi sa paralitiko, magsarig ka aki, pinapatawad na ang sa imong mga kasalan. Huli kayo ni, aragka pirang mga iskribas nagsabi sa indaman sana, ang tawong ini naglalanghad sa Diyos. Aram ni Jesus kung ano ang sa indang, isinasabuot kaya nagsabi, tanaw tamaraot ang iniisip nindo. An urog na madali, magsabi, pinapatawadan sa imong mga kasalan, magsabi, bumangon ka asin lumakad. Tanganing maaraman nindo na ang akin nintawo may kapangyarihan sa pagpatawad kan mga kasalan digdi sa daga. Nagsabi sa paralitiko, tumindog ka, darahaan sa imong katre asin pumuli ka sa imong harong. Ang lalaki tuminindog asin puminuli sa harong, pagkahiling ka ini, at mga tao naggalas asin nag-umaw sa Diyos na nagtao ninsirig na kapangyarihan sa mga tao. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Oh, smile. Oh, tawinin magayon na smile sa imo kataid. Yan. Oh, sabihan mo, salamat, tayaon kadigdi. Yan. Salamat po, tayaon ka mo digdingon yan. Magayon na hapot, ngata mananggad tayaon ka digdingon yan. Taano, tayaon ka digdingon yan. Dahil siguro kan debosyon ta kay St. Jude, o dahil may kaipuhan kita, may hinahagad sa mahal na Diyos. O, ta si St. Jude, sabi kayan, the patron saint of impossible cases. Kay imposible nang makamtanta at minamaabuta, kaya minadulok kita kay St. Jude. Sana ba ko ang rason ta dahil sa padi, may iba kaya, sabi ni Kaloy, bago magpunan misa, naghaharapot, sisay ngaya mamisa. Yeah. Pagbako so gusto niyang padi ang mamisa, mauli na. Yeah. Sana ba kung arog ka ng katuyuhan ta? Sana ba kung dahil ta may, sabihon ta, ulterior motive kita in what we are doing? Ikaw baga kaya, makandidato kaya permigyaon sa simbahan, tanganing pagyaon na siya sa tribuna, masabi siya, maka-Diyos, makatao, makabayan. Yeah. Ngata tayaon kadigdi. Sunod na hapot, apisar kan ngata yaon kadigdi, sisay ang nagdara sa imo digdi. Sana si St. Jude na-inspire ka sa iya dahil kan sa tuyang pagkamuot asin devotion sa iya, yaon kita digdi. Baka suagom ta na pinukaw kita ngunyan o masimba ngaya kita agom, sisay man ang gadagdara sa imo digdi. Barkada, magsimba ngaya kita sa St. Jude, tamagayon duman, maski brown out, aircon. Naramduman ko may sarong sultero, pigpupukaw kan ina, agang-aga. Oy noy, mata na, magsimba, magpasiring sa simbahan. Sabi kan sultero, pihuga kan ngaya ako, mama.
pipirot pa ngaya ako. Aram na yung sabi kan ina, baka ngayano'y nalingawan mo, ikangayaan padi dyan sa simbahan, ikabagaan mamisa. O, sisay man ang nagdara sa imo digdi. Mga tugang, ngunyan, istorya nin sarong paralitiko, na mayong kakayahan na makarani kay Jesus. But there was this group of men who brought this paralytic closer to Jesus. Kaya nakamtan niya ang kabulungan. Takon sa iya sana, dahil naman siya makakarani sa satuyang kakurangan. Kaya sabi baga digdi, dahil kan sa indang pagtubod, dahil kan pagtubod kan mga tawong ini, nakarani, asinakamtan, kaining paralitiko ang kabulungan sa iyang buhay. That is how God often works sa buhay niya to. Kaya enot na magayo na puntong Maria Lizarta, nakitagabos pala, nangangaipog kita nin ibang tao, nangangaipog kita nin kapwa, tanganing sinda ang magdara sa tuya, sa parani sa satuyang kagurangan. Of course, ining paralitiko, kung isipon ta, dahil naman po kayang maglakaw na solo. Ika, bako kaman paralitiko, nakakalakaw pa kita, diba? Turog lang, maski bako paralitiko. But we also experience paralysis in some other ways. Sometimes, we are paralyzed by fear of the future. Ano na kayang mangyayari? Paralyzed by family problems. Paralyzed by financial burdens. At iba sa tuya, lalong-lalo na ngunyan ang ibang mga jóvenes, paralisado dahil kan sa indang addiction to gambling. Dakol ngunyan ang mga online gambling. Diba? Addiction to alcohol, pornography, or social media. In that way, we also become paralyzed. We are paralyzed by anger that refuses to forgive. Yung ngani, sigitaan si rimba, pero yaon permidaradara ta sa puso ta ang tiunay kan kaanggutan sa satuyang kapwa. Nadaita mapatawad-tawad, paralyzed by disappointment and hopelessness. Ta, kung isipon ta, daing sisay mandigdi sa kinabanaan, perming makusog o matatag. Nobody is strong all the time. That's why, sometimes, God sends people to carry us. Minapadara siya ng mga tao na magtatabang, magtataonin inspirasyon, asin kusog sa sato. Kaya ang mga magurang kusogkan sa ilang mga aki. Despite the frustrations, disappointments they are going through, padagosan magurang nagpapamipi para sa saydang mga aki. Kayaan iba, may barkada, na padagos nagtatao sa ida nin inspirasyon, padagos na nagaagda sa ida, madyana, sa tahaw kan sa imong pinagdadaanan, madyana masimba kita, ibahan kita, wanyan Webes, masimba kita, sa St. Jude, or simpleng siguro text na pwede tang ipadara sa satuyang kapwa. Sabihon ta, please be assured that I am always praying for you. In that way, sa paghiling ko, that can become God's way of carrying someone to Jesus. So let us ask ourselves, who carried me closer to Jesus? Sisay ang nagdaras ako para ni kay Jesus. Sundan mo naman diretso. Sisay man ang nadadara ko para ni sa satuyang kakurangan. Ikaduwang halipot sa nang punto. Sisay sa mga nakaulang sa imo tanganing makarani kay Jesus. Sa istorya kan sa tuyang ebanghelyo, pagkatapos maaraman kan mga eskribas na binulong, pinatawad ni Jesus ang kasalan kaining paralitiko, they criticized
Jesus. Sisay siya na mapatawad din kasala. Naglalanghad siya. May mga tao man giraray na siring kay ni, mga eskribas sa buhay ta, bako? May mga nasasabatan man giraray kita kay ni sa buhay niya to. Some people discourage others from returning to God. Ay, paparasirimba ngaya, tururog man sa nasusimbahan. Paparasirimba, paralibak man giraray. Lata makumpisal ako. Pagkatapos kong magkumpisal, makakabalik man naman ako sa parehas na kasalan. Kaya naman ngayang mga pag-asa yan, ang mga Katoliko ngayon may mga katok, liko-liko pa ang buhay. Ikaw pag ang mga tao araw kaya. Yan. Diba? Mga eskribas sa buhay niya to. Yan. Sometimes, mismong sa social media, mahiling ta na panonin pagkundinar, paghukom, imbes na magiining lugar na kung sainan mga tao makaako nin encouragement. Kadaklan sa laog kan komunidad, sa laog kan pamilya dahil kan politika, nag-iiriwal dahil kan sa pamilya, manungod kan mana, pride. So instead of carrying people to Jesus, we push them farther away. Kaya ang dakulang challenge sa satuya mo niyan, day man lugod po kita maging mga eskribas sa lambang saro. Let us never be a roadblock to someone's conversion. Instead, be a bridge. Magi ka man lugod na tulay, tanganing ang ibang tao, makarani sa satuyag kakurangan. So ining mga bagay na ini, satuya man lugod po ining mapaghurup-hurupan, asin darahon niya to niya na aldaw. Lugod, ang pagkabuhay ta, maging tulay, imbes na maging ulang. Tanganing ang iba, makarani sa kagurangnan, asin makamtan, ang kabulungan sa saindang paralysis na inaagihan sa buhay nila. Amen? Sa ngaran ka na maaki, asin Espiritu Santo, Amen. Magpawon ka kakurangan, Diyos. Magpamibi, kabaw mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol na si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akoon sa mong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo kasamong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Itaas espiritu. ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen,
Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, tanganing inimagin danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit nun nakatukloan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan, asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit as sindaga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo ng gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Siya, na sa rugaring nabuot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos dan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ini, taynian kalis kat sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Iniyan pag-ibuhon Indo, sa pagrumdom, sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles. Kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaitupa, nakapagaya-gaya sa imo, magkaligong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Panyan, mamibi po kita, kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak,
Maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo an kahadean asin an kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kaguranglan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, at sakop katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadet sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya na ihiras sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi, na maako sa iya. Ako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. An hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
sa pagirong lugar, sa iyong kaligtasan, asin pagpapahayag at sa Please kneel. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-aako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganing ansamong ginigibo sa paggalang kan pagsakit kan sa imong apostol, na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkabuot. Huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matuka po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 22,137 pesos as in 50 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras ni misa, 2,939 pesos as in 10 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 6,193 pesos as in 30 centavos. Ang nakolekta niya to para sa bulan in Hunyo, hali sa tada canisters, igwang total na 4,315 pesos. So mga nagbalik po kan sa indang canisters, pwede na inikwaon sa opisina, tanganing magpoon naman po na maghulog sa mga ini para sa bulan in Hulyo. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man sa masunod na semana, Hulyo 6 sagkod 8, aldaw ni Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po ni Triduum Masses for the Dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaranin kalag na buot niya tong giromdomon. Maut mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Duwang anonymous na tig 500 pesos, Beth Andrea 2,000 pesos, Mondoniedo Family 900 pesos, Rica Bailon 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamatunan po sa Indo Gapos. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asin mga pamibikan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo, bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton asin maherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, pinsan tunay ni Jesus, sa samong pagbigapuhan, simong man na himnuan, dumawa sa mong kautapan, ulungan sa mong kailangan, o San Judas
buhay. Mulikan si mo kapangyarihan, o San Judas Tadeo, kami nalalakihan. O San Judas Tadeo, kami kaherakiman. Salamat po, asin Diyos maray na aga.